Hobby Tiere und schön, dass du wieder da seid zu Rayman Origins. Mir machen da jetzt gleich mal weiter, ey. Ich hab jetzt grad erst wieder eingeschalten. 140. Alter, wie sollst du dir das leisten können? Augen zu und durch. Ja, ich weiß, die Hälfte schon wieder nimmer. Oh. Soll ich vielleicht laufen? Huch. Das soll ich vielleicht auch noch ausmachen, okay? Das war vielleicht gar nicht so doof, wenn ich das mal gemacht hätt. Warum? Ich check das nicht. So, was ist da drin? Ach, wie geil. Das ist mir neu. Das muss man lauter machen. Na, da haben wir fast nix. Soll ich vielleicht mal ein bisschen leiser machen? Hallo. Lauter kann ich machen, aber leiser nicht, okay. Machen wir einfach mal so. So. Das ist echt ungewohnt jetzt wieder. Aber wir müssen eigentlich da umgehen. Zu den Münzen. Ach du Scheiße. Das gibt's ja nicht, dass ich da so nicht durchkomm. Hä? Jetzt hupf ich jetzt mal auf das, wo ich nicht. Mein Gott, ey. Das gibt's doch nicht, wir sind durch. Boah. Aber sicher die andere geheime Truhe jetzt hinter dem Ding da. Auf der anderen Seite. Ja, dann gehn mer einfach so. Yeah. Jetzt immer noch zu wenig für. Wart, ah. Ciao. Ja. Mir hammer zwar net alle 350, aber en Teil hammer. Die kleine blaue Viecher, die sin so geil, ey. Die sin so lustig. Die sin so übertrieben. Einfach lustig. Bam, bam, bam. Bin mal gespannt, wie weit das da jetzt noch geht. Ja, man, der Kühlschrank nicht mehr verfügbar, ist noch wurscht. Jetzt da fertig, wenn, ah, da. Im Fluss. Jetzt hammer gleich dort. Ah, bin ich mal gespannt, was da jetzt dann los ist. Hä? Bitte doch gar net. Okay, die gehen jetzt nimmer weg. Ah. So geil, das Spiel einfach. Ah, die sin so krank, die Viecher. Bam, bam, bam. So, jetzt sin mer drin. Yeah! Hä? Ach, geh. Ach, geh. Oh. Jetzt muss ich die ganzen Dinger noch nochmal machen. Das is ja echt bloß noch Fleiß jetzt, die Scheiße da. Dass du wirklich so viel sammelst. Ah! Des Kloße hat mer jetzt net grad viel gebracht. Nein, ich komm do net hin. Des gibt's ja net. Danke, Spiel. Des gibt's ja net. Ich bin mit em Herz do einegange, des weiß ich haargenau noch. Mein, ah! Do muss e Münze hinten sei oder so. Irgendwo muss des sei. Zefix do. Scheiße. Instant, du hast, sonst kannst fünfmal anhauen und es interessiert keinen. Und dann haust du die einmal e bissel an und des interessiert auf einmal des ganze Spiel. Sag ja, dass do e Münze is. Machen ja nur 40, 50 Münzen aus. Und wieder weg. Ja. Ach, die Uli. Achtung, na, na, na. Ha. Ja, dann. Do weiß ich aa, warum ich do net so viel zusammengekriegt hab. Jetzt sin se schon wieder do. Kann ich do wieder rausgehen? Net, gell? Na. Meine Güte. Jetzt gehen mer trotzdem 50 Münzen ab. Do fehlen mer sogar beide Kisten. Muss mer nochmal durchgehen, dass mer die Kisten noch finden. Kann mer des net irgendwie überspringen? 300 haben mer wenigstens. Oh, naja, haben mer wenigstens. So. Waren jetzt die anderen Kisten? Ah, hätt noch net versuchen drücken können. Oh. Ja. Was is denn das? Speed? Mit Speed kann mer noch mal. Kann die schaffen. Shit. Gibt's nit, ey. Ah, kimm, hey. Des gibt's ja nit. Die ganz Zeit passiert mer de gleiche Kack. Wo is die Ding? Ah, fuck. Krieg ich jetzt oder krieg ich jetzt nix? Jetzt hat die Frage plötzlich. Ah, okay. Da müssen mer 300, die machen mer jetzt noch schnell und dann schauen mer mal weiter. Dann müssen mer anscheinend noch, nee, das nervt schon wieder. Hallo? Okay. Hallo, ich hätt gern das. Oh, what the fuck, was war denn das grad? Hab noch nie gesehen. Hallo. Hallo. Meine Güte. Und dann hupft er die ganze Zeit irgendwo hin. Des probier ich in de nächste Folge nochmal. Also, wenn's eich gfallen hat, losst's e Abo do, mir sehn uns dann beim nächsten Mal widder. Also, auf Wiedersehen.